Tänases kiires töökeskkonnas on oluline, et töötajad oleksid maksimaalselt iseseisvad ja tegutseksid iseseisvalt. Meil koolitustel räägitakse tavaliselt, millised on head ja millised on halvad juhtimisstiilid. Kas juhtimisstiil saab üldse olla halb või hea? Või on probleem hoopis selles, et kasutatakse vales olukorras valet juhtimisstiili? Oled sa mõnikord mõelnud, et juhtimisstiiliga on võimalik töötajaid kiiresti organisatsiooni integreerida ja tõsta nende iseseisvat tegutsemist? Tundub uskumatuna. Aga tutvume siis juhiga Tiit ja tema meeskonnaga hiljuti liitunud tubli valdkonna spetsialistiga Tiinaga, kes on veidi tagasihoidlik. Ja tema esimeste nädalate pabistamised pole veel möödas. Nüüd vajab Tiit Tiina abi ühe aruande koostamiseks, milleks ei ole palju aega. Tiina jaoks on see esimene kord, kus ta sellist aruannet koostab. Tiidul oleks võimalik kasutada erinevaid kaasavaid ja coach'oid juhtimisstiili, kuid kas Tiinal on olemas vajalik eelteadmine? Vist mitte. Kas sellises olukorras on efektiivne kasutada sellist toetavat juhtimisstiili, kus kogu tegevus arutatakse läbi ja juht proovib sobivate küsimustega Tiinat juhendada? Võib õnnestuda, kuid Tiina võib sellises olukorras täielikult endasse tõmbuda ja sattuda paanikasse ja ülesannet täitmata, tal ei ole vastuseid küsimustele, ta ei tea paljusid asju. Sellises olukorras on ehk mõistlikum, kui Tiit kasutab suunavat juhtimisstiili, kus sa seletad Tiinale kõik selgelt lahti, et Tiina teab, mida ta tegema peab ja mida tema oodatakse. Lisaks lepitakse näiteks kokku, et Tiina tuleb mingil hetkel korraks Tiidu juurde, nad vaatavad mõlemad tulemused üle ja kui kõik on korras, siis jätkab Tiina tööd. Sellisel juhul saab Tiina väga selgelt aru, mida ta tegema peab ja mida tema oodatakse. Ja ta saab keskenduda tööle ja õpib selle aruande koostamise hästi kiiresti ära ja korrektselt. Kui mõne aja pärast tuleb Tiina sama aruanne koostada, siis ei pea Tiit enam kõiki üksipulgid lahti seletama, vaid ta peab veenduma, et Tiina mäletab, mida teha tuli. Peale mõnede aruande koostamist on Tiinal tõenäoliselt see koostamine nii selge, et Tiit peab ainult ütlema, mis kellaks ta aruannet vajab ja Tiina teeb kõik suurepäraselt ära. Sellisel viisil on Tiit erinevaid juhtimisstiile kasutades saavutanud 3 väga olulist eesmärki. Tiina sai kiiresti selgeks, kuidas aruannet korrektselt koostada ja ta sai enesekindlust juurde, et ta saab hakkama. Tiit saab alati aruande kätte õigeaegselt ning korrektselt isegi siis, kui seda teeb uus töötaja. Tiina näol, kolmandaks, on Tiidul meeskonnas veel üks töötaja, kes suudab rutiinseid asju iseseisvalt täita ja sellega hoitakse kokku nii Tiidu kui ka töötajate aega. Seega ei ole olemas head ega halba juhtimisstiili. Iga juhtimisstiil sobib kindlasse olukorda ja annab selles konkreetses olukorras parima tulemuse. Seega, kui tahate töötajaid arendada, saavutada eesmärke, siis kasutage sobivaid juhtimisstiile.